Siemanko! Z tej strony z Eliminatora i dziś będziemy otwierali paczki za 25 000. Przejdźmy do sklepu i otwórzmy pierwszą paczkę. Otwieramy i... O! Same słabe karty. Same słabe karty. Nic dobrego. Nic dobrego. Paczka by się nie zwróciła. Nawet w połowie. Druga paczka za 25 000. A w niej... Julio Cezar. Oj, jeny. Ojo, i duplikat Oscar. Weźmiemy go na listę transferową. A Julio Cezara weźmiemy do klubu. A resztę sprzedajmy. Kolejna paczka. Zostało nam jeszcze 6. A w niej... No nie. Oj, jeny. Pech do paczek dzisiaj. Chyba nie dopyta. Kolejna paczka. A w niej... Najsłabsza paczka na razie. Najsłabsza paczka. Ja nie mogę. Ja cię kręcę. Następna paczka. A w niej... Musa. I... Mascherano. Mascherano weźmiemy na listę transferową, a resztę sprzedamy. Kolejna paczka. Zostały nam jeszcze 3. O Jezu. To jest najsłabsza paczka. No nie. Ja cię kręcę. W kolejnej paczce Ronaldinho i Adrian Ramos. Dobra. Tych z Brazylii weźmiemy do klubu, bo będę robił z nich skład z Brazylii. Coś dalej jest. Strojem Manchester United weźmiemy do klubu. No i resztę sprzedajmy. Przedostatnia paczka. Może jakiś fart w niej będzie? A w niej... O Jezu. Adler. No ja nie mogę. No i kondycję weźmiemy na listę transferową. No i resztę sprzedamy. Ostatnia paczka za 25 000. A w niej... No nie. Dante. No Chryste Panie. Oj, szkoda gadać. I otworzymy jeszcze 5 paczek za 7,5. Pierwsza paczka.
a w niej Olsen. Kurde. Sam pech dzisiaj. Sam pech. Dobra. Druga paczka. No Jezu. Żadnej świecącej karty. Żadnego świecącego piłkarza. Trzecia paczka za 7,5 tysiąca. A w niej Douglas Costa i 2000 monet. No może paczka by się nie zwróciła, ale to jest jedna z tych lepszych. Bo dwóch świecących piłkarzy. Czwarta paczka za 7,5 tysiąca, czyli już przedostatnia. A w tej paczce Antonia 91 tempa. Ale to jest średnia karta. I ostatnia paczka. Ostatnia paczka za 7,5 tysiąca. A w niej. O Jezu Chryste. To otwórzmy jeszcze jedną paczkę. Może w niej coś będzie dobrego. Ale to już jest ostatnia paczka. No i w tej ostatniej paczce 1000 monet. No i to wszystko. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Nie zapomnijcie zostawić komentarza pod filmikiem, także łapki w górze i oczywiście nie zapomnijcie dać suba.